Saya harap Anda semua memulai musim bunga yang indah dan selamat datang ke episode baru Toleroller. Hari ini kita akan membicarakan tentang pembuatan oren. Saya ingin memberi Anda gambaran kecil tentang apa itu, teknik apa saja yang ada. Kerana kita semua mungkin sudah pernah membaca dalam arahan merajut. Saya menggunakan satu set jarum, tetapi jika kamu ingin, kamu juga boleh menggunakan jarum bulat. Atau kita telah membaca bahawa kamu memerlukan satu jarum kait bulat dengan panjang tertentu. Dan mungkin Anda tidak pasti apa maksud panjang itu, kerana jarum ajaib diukur sedikit berbeza dari yang dijangka, atau mungkin harus mulai dengan jarum rajut bulat dan kemudian beralih ke set jarum. Dan menjawab soalan-soalan ini adalah tujuan saya dalam video ini. Dan saya harap saya dapat membantu Anda sedikit. Dalam video ini, saya tidak akan masuk ke dalam perincian bagaimana melakukan masing-masing dengan pelbagai jarum mengait. Saya sangat suka mengambil lagi satu video untuk kamu semua jika saya belum melakukannya. Di sini lebih kepada apa kelebihan dan kekurangan yang berbeza berpartisipasi. Secara asasnya, jawapan saya kepada soalan set jarum atau jarum bulat, selalu lebih suka jarum rajut bulat, itu pilihan peribadi saya. Dan ya, mengapa begitu? Oleh itu, teknik bermain jarum adalah cara paling tradisional untuk mengait dalam bulatan, dan itulah yang kita akan lakukan hari ini. Apa yang pasti diajar oleh ibu kita? Permainan jarum sangat sesuai untuk apa saja yang mempunyai radius kecil, seperti cahaya matahari contohnya. Kerana di sini adalah untuk mencari satu jejari kecil jarum rajut bulat dalam saiz itu. Adalah, ya mungkin bagi tikus, tetapi bagi manusia itu akan menjadi lebih sukar. Jadi kita boleh menyesuaikan ini secara individu dan kita mencipta sebuah lingkaran di sini. Dan juga melibatkan menggabungkan jahitan, yaitu apabila kita mengurangkan jahitan, jika kita ingin mengakhiri nantinya, masih berfungsi. Jadi walaupun kita hanya ada 3 jahitan pada setiap jarum dan tidak melihat apa-apa, ia akan bersukses. Itu benar-benar secara asasnya satu cara yang sangat keren. Dalam permainan paku, biasanya seseorang akan menggunakan 5 jarum. Anda akan memiliki satu jarum bebas yang digunakan untuk bekerja sepanjang jalan. Ambil benang dan masuk di sini, nit melalui jarum ini, kemudian ia akan mempunyai bentuk ini, lubang pada jarum, dan satu lagi bebas yang membolehkan Anda beralih kepada jarum seterusnya. Prinsipnya tidak begitu suka, ada banyak sekali maklumat tentangnya di internet dan pastinya sangat hebat. Yang saya tidak begitu suka adalah banyak jarumnya. Ini bermakna kita akan mendengar banyak bunyi klik kerana kita sebenarnya menggunakan 2 jarum dan yang lain hanya menggantung tanpa melakukan apa-apa. Banyak bunyi klik, banyak kegusaran dan kemungkinan antara jarum. Apabila ini digantung atau dimasukkan ke dalam ransel untuk dibawa, ada risiko ketegangan berlebihan dan ketidaksempurnaan. Sebuah permukaan rajutan yang tidak rata terbentuk secara dasarnya sebuah kaedah yang sangat-sangat hebat, terutamanya kerana biasanya bila Anda menggunakan set paku, kotaknya menjadi lebih besar dari awal hingga akhir. Hanya boleh menggunakan permainan jarum ini untuk projek tersebut, jadi tidak perlu bertukar kerana bahkan ketika menyelesaikan Anda masih boleh bermain dengan kuku. Sangat praktikal, tetapi seperti yang dikatakan, ada banyak kesibukan, bunyinya cukup kuat. Saya punya jari yang agak panjang, jadi jarumnya agak mengganggu. Jadi saya rasa itu lebih bergoyang-goyang. Pada dasarnya prinsip saya adalah buatlah sesuatu itu semudah mungkin, jadi minimalis mungkin. Dan saya lebih suka menggunakan jarum dasar sebenarnya. Ada yang lima. Pertama, saya rasa ia lebih mudah untuk dibawa. Jadi saya boleh menjeser kerja kait saya ke belakang tali. Mungkin mengambil sedikit pembantu kecil ini, seperti yang saya miliki di sini. Boleh menarik jarum, jadi boleh diregangkan dengan baik dan ditarik melalui jarum. Jadi dengan saiz jarum 10 pasti boleh. Saya bisa linkkan untuk kalian lagi dan memastikan kemungkinan saya kehilangan barang rajutan saya menjadi lebih kecil, dikurangkan secara signifikan.
Ini membawa saya ke titik seterusnya apabila sebilah jarum kait bulat. Jangan terlalu banyak mengeluh dan tidak terlalu banyak untuk busel, terutama bila saya memiliki paku bulat yang sudah mempunyai size yang sesuai, maksudnya panjang tali yang sesuai, dan saya bekerja dengan bahan yang saya perlukan dengan kaedah magic loop. Jadi bila Anda mempunyai tali yang panjang begini, sesuatu yang idealnya antara 80 dan 100 cm supaya seseorang dapat menggunakan kaedah magic loop dengan selesa. Kemudian tentu saja selalu ada sedikit tali memainkan ke tangan, apa yang berkelip di sini. Ada orang yang merasa ini lebih melelahkan daripada bermain jarum. Itu yang saya katakan dari awal. Anda harus lihat sendiri yang Anda lebih suka, tetapi tali lebih ringan daripada mainan paku itu. Setas tali tidak akan berbunyi kuat bila jatuh ke atas meja. Jadi itu sudah satu ya bagi saya. Satu kelebihan berbanding permainan paku. Pada masa yang sama, Anda boleh merajut dalam bulatan dengan jarum rajut tanduk, seperti yang dinyatakan oleh namanya. Tetapi Anda juga boleh mengait benda rata di sini. Begitu sehelai kain saya ingin katakan, yang Anda boleh pusing dan balik. Jadi walaupun Anda memiliki arahan di mana Anda tidak sepatutnya merajut secara berterusan, sebenarnya kalian boleh menggunakan jarum rajut bulat. Bilangan jarum rajut yang perlu Anda miliki di rumah sudah berkali-kali dikurangkan. Jadi ini satu kelebihan dari segi kebiasaan. Jadi itu masih begitu titik, seperti separuh titik, karena dalam hal minimalisme itu lagi satu kecil apabila Anda memiliki jarum khusus yang memiliki ukuran sempurna, yang mungkin perlu Anda beli tambahan. Kemudian tentu saja kita memiliki satu barang lagi di rumah, tapi saya rasa jarum khusus yang saya beli untuk topi ini sangat berguna. Sangat bagus dan praktikal karena saya boleh merajut dengan cepat tali yang saya perlu geser seperti dalam kaedah loop ajaib. Saya tak perlu tukar jarum tambahan seperti dalam kaedah loop ajaib. Saya tidak hanya menggunakan set jarum rajut, tetapi saya dapat merajut dengan gembira secara berterusan tanpa berhenti. Tentu saja mengambil rehat sangat-sangat penting dalam merajut. Tetapi saya boleh mengait dengan cepat dan saya mempunyai corak jahitan yang lebih seragam. Kerana saya tidak seperti misalnya ketika dengan kaedah penggunaan jarum, tidak ada celah antara jarum atau tempat untuk menarik dan meregang, tetapi saya boleh mengait satu jahitan demi satu tanpa perlu berhenti sebenarnya. Membawa sesuatu yang baru dan kisah kecil. Ketatkan sedikit jahitan pertama dan terakhir dan pastikan jarum berdekatan semasa kita mengait. Dengan itu ia akan jadi. Dengan corak jaring yang tidak rata juga menjadi sedikit lebih baik. Tetapi itu sebenarnya sudah terlalu banyak kerja. Saya lebih suka tinggal di sini. Dan jika boleh, bila saya ingin merajut sesuatu dan saya tahu ia mempunyai diameter 57 cm seperti contohnya kepala saya, jadi saya akan mencoba mencari jarum yang sempurna jika saya boleh. Dan untuk jarum rajut bulat itu adalah tip profesional mutlak. Selalu cari jarum rajut bulat yang mempunyai diameter atau keliling lebih kecil daripada projek saya. Maksud saya kepala saya 57 cm. Di sini saya memiliki jarum dengan 40 cm. Pemasangan jaring bukanlah masalah, itu tidak mengubah corak jaring. Tetapi jika saya memiliki jarum rajut bulat yang memiliki keliling yang terlalu besar, maka menarik dan mengoyak pada jahitan saya dan kita pasti ingin mengelakkannya. Jadi sesangat penting diameter jarum rajut bulat saya harus sedikit lebih kecil daripada diameter jarum rajut bulat itu. Sebuah karya rajutan yang saya rajut, titik kelima dan separuh terakhir. Ia merujuk kepada kaedah gelong ajaib kerana mungkin saya ingin mengait sesuatu yang mempunyai diameter kecil sehingga saya tidak dapat mencari jarum yang sesuai. Atau sekarang dengan topi ini katakanlah
Saya ingin menjahit jahitan bersama di akhir supaya topi itu mengecut dengan cantik, dan saya menyadarinya, jumpa lagi. Saya hanya ada sedikit jahitan di sini sehingga saya terpaksa menarik dan menghulur. Jadi saya hebat untuk menggunakan kaedah gelung ajaib dengan tali panjang, kerana dengan itu saya boleh memberi diri saya banyak ruang bilas yang boleh saya gunakan dan masih bekerja dengan baik. Di sini dengan Magic Loop Methode saya bisa mengurangkan jahitan seperti menggunakan set jarum juga. Saya juga boleh mempunyai 3 jahitan pada 3 jahitan di sini dan masih boleh mengait. Saya sangat suka untuk membuat video tentang kaedah Magic Loop lagi kerana itu adalah sesuatu yang sangat istimewa dan metode berharga. Saya juga menggunakannya di sini, jadi di sini Anda dapat melihat saya mempunyai jari yang sangat kecil. Ngomong-ngomong, ini sepatutnya menjadi scrunchie, bukan selang panjang. Ini akan menjadi scrunchie. Anda hanya boleh melihat radius yang sangat Dan kecil. begitu saya tidak mempunyai paku bulat kecil yang sempurna, kecuali saya menjadi tikus kecil mungkin. Oleh itu, saya juga telah menggunakan kaedah gelung ajaib di mana saya bekerja dengan tali dan mempunyai sedikit ruang pada kedua-dua sisi tali itu supaya kita dapat meregang dengan baik di sini. Bermakna kaedah gelung sihir pada dasarnya itu hampir sama dengan permainan pusar, jadi itu adalah sama fleksibelnya dengan set jarum. Tapi memang tidak terlalu banyak hidung, kemungkinan untuk kehilangan jahitan saya tidak begitu tinggi kerana saya boleh menolak kerja mengait saya ke belakang tali dan mempunyai jahitan saya di depan. Itu saja untuk hari ini, sampai jumpa lagi, selamat tinggal. Saya ada di sini set permulaan yang baik, sangat membantu kerana dengan ini saya dapat mengait pelbagai jarum kait bulat berkumpul bersama. Di sini ada jarum rajut dengan ukuran 4 hingga 10 mm di dalam plus pelbagai tali. Jadi di sini ada tali hitam 4 kali disertakan dari 90 hingga 120 cm. Terdapat pelbagai tali termasuk di dalamnya. Dan di sini ada juga sebuah tip penting yang saya tidak ingin lupa untuk memberitahu Anda. Saya tidak tahu sama Anda boleh zoom masuk ke sini. 1 meter melar pada tali. Ini bukan panjang tali itu sendiri, tetapi dari panjang keseluruhan dari hujung ke hujung. Jadi seseorang mengukur jarum rajutnya selalu dari ujung ke ujung. Ini berarti jika Anda ingin membeli tali tambahan, kerana set itu tidak mengandungi setiap panjang tali. Dan kamu menonton di internet, orang mencari tali, kemudian perhatikan. Biasanya ini selalu bermakna dari hujung jarum ke hujung jarum. Anda ingin memiliki jarum rajut berongga sepanjang 40 cm seperti ini, maka itu secara keseluruhan panjang dari ujung jarum ke ujung jarum. Jika Anda ingin mendapatkan tali yang lebih kecil, maka Anda harus yang boleh dipesan melalui internet. Kadang-kadang warnanya berbeza, tidak semestinya hitam, tetapi ini juga bekerja dengan sangat baik. Jadi seseorang boleh menempah tali tambahan dan juga hujung jarum yang lebih pendek. Jadi ini adalah set asas yang sangat bagus untuk bermula. Anda boleh mengait banyak projek hebat dengan ini. Dan ya, jika Anda merasa kekurangan sesuatu atau mungkin memerlukan untuk jarum 40 cm, seseorang boleh membeli tali kecil tambahan secara berasingan. Apa yang termasuk dalam set ini, pasti ada kunci kecil yang digunakan untuk mengatur tali Anda di sini. Boleh masuk ke sini, ketatkan, tapi juga boleh lepaskan. Jadi begitulah cara menggabungkan semuanya dan menutupnya kembali. Dan ada juga sedikit kegoyangan di sini. Dengan itu akhirnya Anda mendapatkan jarum panjang yang indah. Mencipta, jadi Anda boleh seperti yang dikatakan membuat bahagian rata juga. Dan ya, saya sangat menyarankan mencoba sesuatu yang baru seperti ini. Saya rasa dengan set seperti ini Anda pada dasarnya sudah cukup baik dilengkapi. Jika Anda masih ingin mencoba cermin jarum, atau Anda mempunyai satu di rumah, atau Anda percaya pada cermin jarum, you do you, saya paham sepenuhnya.
Saya juga pernah menggunakan set jarum, tetapi pada dasarnya Anda boleh mendapatkan apa saja dengan jarum bulat itu. Jadi untuk meringkaskan sekali lagi, saya akan berkata, permainan hebat, sesuai untuk segala-galanya, pada dasarnya benar-benar hebat, tetapi Anda perlu pertimbangkan sama ada Anda benar-benar memerlukannya. Dengan geklak dan keriuhan, bertahan dan sedikit berhati-hati agar jahitan cantik tetap terbentuk di antara jarum. Tetapi dari awal hingga akhir gunakan dalam projek, jadi sangat praktis. Dan jarum rajut saya pilih atas segalanya apabila saya menemui jarum bulat yang sempurna untuk surat saya dengan ukuran yang tepat. Kemudian bila saya sangat cepat, hasil rajutan yang cantik. Dan saya cepat dan Cara Numerex selesai dengan projek saya dalam sekelip mata. Tapi itu satu pengecualian. pembelian. Dan akhirnya pada sebuah set jarum atau bertukar kepada jarum merajut bulat dengan tali panjang. Untuk kaedah magic loop, saya harus mengurangkan mata begitu hebat sampai akhirnya tak muat lagi. Dan cara terbang saya itu sangat-sangat mengagumkan. What interesting. I just starting to mix frame mulai dari awal Sampai akhir dengan kaedah magic loop, menggunakan jarum rajut bulat saya tidak perlu berubah dengan baik, namun memerlukan waktu yang lebih lama, sama seperti permainan kuku, kerana saya perlu menggeser lebih dekat dan jauh berbanding dengan kuku saya yang sesuai dengan sempurna. Saya harap video ini telah membantu Anda dan saya akan gembira. Saya pasti akan sangat gembira jika Anda memiliki pertanyaan atau cadangan, sila tulis di komen. Ini pastinya membantu saya untuk terus mengembangkan video merajut saya untuk Anda. Ya, beritahu saya apa yang kalian rajut, bagaimana kalian merajut, pemain paku dan jarum rajut, dan bagaimana ia berfungsi untuk kalian. Saya harap kamu semua akan sertai kami lagi kali berikutnya. Dan saya ucapkan kepada Anda semua permulaan musim bunga yang sangat indah. Selamat tinggal.